What did Davido go to do at Chioma's elder sister's wedding? Some people don dey react say Davido no suppose go Chioma's sister wedding wey e just hold recently. Why? Because Davido and Chioma don break up. Therefore, Davido no get right to near any of Chioma family member. My correct people, before I go dey give una the full gist wey e dey shake social media right now, make I first throway salute for all of una. Hello, my correct, correct people. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time wey you dey come across my channel and you never subscribe, abeg make you no forget to subscribe and click the notification bell so that anytime wey I throway ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Yes, my correct people, no be small thing o for social media right now. Some people dey vex say why Davido go Chioma elder sister wedding. Chioma elder sister just do her wedding recently, and e come happens to be say person wey e go sing for them for there come be say na Davido, and na so dem dey spray am money dey join. But some people belle no sweet. Dem talk say why Davido now go come go Chioma family member wedding when e know say him with this Chioma dem no dey again. Say with this one wey Davido do, say na disrespect, and say e go make am hard for Chioma to move forward. According to the person wey dem dey call Dr. Penkin, when e first drop this message, e come talk say, what did Davido go to do at Chioma's elder sister's wedding? Height of disrespect. This will strike more knives when you break up with someone. Please stay away from that family. Hanging around make it hard and difficult for them to move on mentally. So my correct, correct people, e dey make us understand say since Davido and Chioma dem no dey again, say Davido no suppose dey near Chioma family like that, and even the Chioma sef no suppose dey near Davido family like that, because if Davido continue dey do things with the family of Chioma like that, e no go fit make Chioma move forward. E no go fit get any relationship wey e serious again. E go dey get hope say one day, one day, he with Davido, dem fit come back again. So another media personality wey dem dey call Uche Maduagwu sef come still chook mouth for the matter. E come talk say, Oga 30 Billion Gang, this is spiritually and morally wrong. It is bad enough to say you refuse to marry Chef Chi after all your audio assurance, love song, engagement ring, and pikin she born for you. Attending her sister wedding and spraying money, na laugh na you dey laugh am in disguise. And e come still talk say, oh my God, this is just so ridiculous, insensitivity and display of disrespect. I don't care attitude. I wept previously when my PA showed me this video at a movie set in Festac. Wallahi, only woman wey men don do Aki and Pawpaw promise and fail marriage go understand this. Who does that? You date a lady for many years, buy am engagement ring with promise of marrying am. She carry belle and born pikin for you, yet you refuse to allow am small ordinary wedding cake. And after all this, rather, rather, you still gather liver go her sister wedding. So my correct, correct people, I no know how una dey see this thing, because people now don dey react for this thing, say this message wey all these people drop, say e no really dey necessary. For the fact say Chioma and Davido, dem no dey again, no mean say dem go automatically become enemy. Una know say I dey always dey talk this thing, say there is no way Chioma will always be part of Davido life, whether una like it or not. If you like say Davido marry am or e no marry am, or if you like Chioma marry another person, she will always be part of Davido life. And again, some people sef no understand say if man and woman say dem break up, boyfriend and girlfriend dem no dey again, no be everybody dey like make the thing end up as enemy. Sometimes e dey be like that, but e dey dey easy if e be say dem no get pikin together. This one, when e be say dem get pikin together, and apart from that one, na boy pikin for that matter, so that pikin go always need e papa. And moreover, some people dey talk say Chioma and Davido, they never even break up. All these people wey just dey talk all this thing, na guess work na all of them dey guess. Make I read some reactions for una, how some people take chook mouth for this matter, how dem take talk for this matter, whether Davido and Chioma even break up at all at all. Somebody come talk say Davido go give una headache tire. No focus on how you go buy fuel today. Another one come talk say, I'm a boy doctor. Do you know their current relationship status? Another one come talk say, online in-law don drop quote. Another one come talk say, Davido is Ify's dad. Chioma sister is the auntie to Ify as well. So what is wrong in maintaining an healthy relationship with the family? Breakup shouldn't bring bad blood that will affect the child's life. Another one come talk say, Davido can do whatever he like if he want, abeg. Another one come talk say, how will he invite himself without the actual invitee from the other party? Another one come talk say, hey, happy family. Did Davido and Chioma told you guys that they've broken up? Now, wow, these two lovebirds are still together. Another one come talk say, how do you know they broke up? All those online in-law wey no dey mind their business. Another one come talk say, they no be enemy now. Me and my ex, we still dey talk wella. Another one come talk say, and how does this one know if they are not back together? Chioma is very private, and I believe after the viral picture of him kissing another lady, even if Chioma give him another chance, he would appreciate her decision. Another one come talk say, people wey no even sabi you. Another one come talk say, the only in-law that break heart and still welcome by the family any day, anytime. Dr. Pimkin, try dey mind your business and stop worrying about other people lifestyle. So my correct correct people, the matter plenty sha. I just say make I drop some for now how people take react for this matter. So a lot of people dey believe say Chioma and Davido say they no get the time wey they take break up, say dem still dey on the low key. That na wetin a lot of people dey talk. And this Uche Maduagwu now come still talk say wetin Davido do, say e no good. Say wetin e do Chioma, that is, you date am, you buy ring, you do audio assurance. After everything wey you don do, at the end of the day, na marriage wey you promise, we no see am. But some people dey believe say these people dem still dey on low key. Probably they fit be say dem get problem before, but now now they fit be they don rectify the problem, because recently now, if una see am, Davido dey like Chioma picture. Any picture wey Chioma post now, Davido go like am recently, when e be say e no dey happen before. And the Chioma sef, e dey like the Davido own. E never too tey when we be say we see them for some gathering, when e be say whether na their friend do social gathering abi na birthday, we see Davido and Chioma for them, when e be say video sef, e come catch them, come be like say they be dey try wan dey hide am, e come catch them. And recently, na me myself, I dey see am say this Ify, that is, their pikin wey dem dey call Ifeanyi, e dey always dey around the papa every time, more often than the way wey e dey do am before. So that one go dey give impression say the man and the woman, they fit don come back. The Davido and Chioma, they fit don come back. But we no know, because na guess na everybody still dey guess. But if una see say make una look the koko wey dey the matter, Davido, if e be say him with the family of Chioma, they still dey in good relationship, even though say they no dey, I no still see anything wrong, because this thing wey Davido go sing for Chioma elder sister now, when people dey talk say e no suppose go, because with that one now, the thing go dey make Chioma dey feel say their relationship fit still come back, say dem fit still get hope, dem fit still rekindle the fire, you know, dey talk different different thing. Maybe Davido and this Chioma family, they get one kind relationship, or maybe Davido sef don promise this Chioma elder sister say him go sing for you on your wedding day. I no know whether na promise wey e don make long long time ago. And I believe say Davido no fit just go that gathering, go sing for there without say dem no invite am. E no just go there unannounced. And I believe say dem no go do am without say Chioma go talk say no, e no wan see the presence of Davido. So definitely Chioma sef go agree. If even be say na Chioma na e cook the food, na e be the chef wey cook the food for there, Davido come sing for there, nobody knows. So if e do am as a gift for Chioma sister, maybe e don tell am tey tey tey, e no know say with Chioma sef go come get problem. That is, if dem get problem. But maybe e wan still fulfill the promise, or maybe with Chioma sef, they don really come back, dem dey do am on a low key. So the thing wey me I just see for here now be say this Chioma sister now, when e be say na him do this wedding now, wey Davido go sing for now, definitely na Chioma and Davido, na dem go first do engagement. Na Davido go first engage Chioma. Till tomorrow, they never still do the wedding. Person wey e be say na him never do the engagement, wey e never prepare for marriage, e don do marriage, Davido dey go there, go dey sing. So me, I no understand wetin be Davido problem, because we no really understand. E dey keep am in a low key, e dey keep am in a low key, and e dey enjoy am like that. As people take dey talk am, e dey keep am in a low key. If e know say e no ready to marry this girl now, e wan dey keep am in a low key. So wetin make Davido come out first do the engagement? E do am for public. E go still keep the engagement in a low key, because some people dey wey be say dem dey do engagement in a low key. Only two of them go dey inside bedroom do am. Video no catch am, dem no bring am come public, nobody go know. Na Davido na him carry this thing come public, say he wan do engagement. That is, he go soon marry. Assurance 2020. Now you don do the engagement for public finish. You carry ring for the girl hand. You no marry am. Now na to comot the ring, say you dey keep am for low key. And I no understand. This Chioma sef just still dey dance to that. So I no understand, because whether Davido dey use all these things dey catch cruise, or e dey think say if he do the marriage today now, dem no go come dey talk of them again. Whether Davido dey enjoy the popularity, abi dey enjoy the trend when this thing dey take am the trend. Because if una say make una look am, all of us na woman. This thing sef, if una think am go inside belle, the thing dey vex person. How you go carry Chioma come out? You do assurance, eh? You do engagement. Maybe before Chioma go say he wan born that pikin, definitely Davido don give am that assurance, and she don feel say Davido no go fit disappoint her and go stand by her word. The next thing you come now, you come dey give different different excuses, and you don put am in a low key. Why you no put the something in a low key before? Anybody no force you say you must marry Chioma. Chioma for decide say he wan become your baby mama, he wan born for you like that. Nobody go fit tell am wetin she go do, because she no be small pikin. But na you come out now, come carry this thing come. You put engagement ring for him hand. Now you dey talk say you dey keep the relationship in a low key. If Davido talk say he wan marry Chioma tomorrow, tomorrow, Davido get the money 100 million times. If he say na tomorrow, today dem go talk say dem go Dubai go do wedding shopping. Next tomorrow dem say dem go UK go do wedding shopping. E dey take all those one dey trick people, and Davido dey enjoy am as people dey talk am every time. Dem keep am in a low key. Wetin make you go hide am, dey keep am for low key? This na the thing wey you suppose do before you bring the engagement come public. You suppose keep am in a low key. You go hide am. So for me, oh, I still dey believe say maybe dem dey try to come back, or maybe dem don come back. That is if e be say dem get problem before, because the thing wey me I dey see recently now, dem dey like each other picture, or maybe dem just dey do am to try maintain that relationship, because their pikin now don dey grow. E go need two of them around. Only Chioma no go fit. And moreover, the pikin na boy, e must need the papa around. E no get as e go be. So the thing wey me I dey see for here, all these things wey dem dey keep am low key, dem no dey keep am low key. Make Davido, if e really be say e dey respect the Chioma, make e do this thing comot for ground sharp sharp. E no go let people dey disgrace am, take marriage dey laugh am like say na one kind thing. Ah ah, e be like say marriage na one kind big thing. Take am don laugh the poor girl, don talk different different thing for her body before you go come do the marriage last. E be like say na favour na you wan do for Chioma sef. If e be say you really like Chioma, you love am, and you dey respect her feelings, do this thing comot for ground. Money no be your problem. Shopping no go take 2 years, say na wedding shopping una dey do, na im dey make am. So I believe say Davido just dey use this thing dey catch cruise, whether him sef dey enjoy the something. Because emotionally na Chioma na im dey suffer this thing. Davido no dey feel anything. Ah ah, many many people dey, celebrities wey we don know, wey be say they never even announce their marriage, they never even announce their engagement before Davido come do this Chioma own. When e don tey tey tey, they don do their marriage, they don even born pikin, they don comot for ground. Davido, they still dey talk, marry Chioma, marry Chioma till tomorrow. E dey feel say maybe na big thing. If he marry Chioma, na one kind big favour na him do for Chioma. Chioma na fine girl, na just because say we wey be women, eh? Na because say most of the time na the wrong men na we dey really dey give our heart to, the wrong men na we dey love. Because if you say make you talk the truth, forget say Davido get good mind. Davido sef, e no for worth person like Chioma at all at all. The thing dey vex me. E no for worth person like Chioma, and Chioma fine reach. Eh? Na just because say na celebrity. Na e for no worth am. Na the truth I dey talk. You wey you don born five children, you wey be second hand, you don born children here and there. If no be one thing, one thing, e no be worth person like Chioma. As that girl fine reach, no be say e don born before. See the Davido elder brother when he do him wedding that day for Dubai. I believe say na Davido na him go don engage Chioma before those people sef don dey prepare say dem go marry. Dem do the wedding comot for ground. Davido dey attend everybody wedding. Dey go e gate man own. Dey go e cook wedding. Dey go e brother wedding. Dey go wedding for Zambia and different places. But to marry Chioma now, your own don become say na low key. Na hide and seek na be the agreement wey we wey be the social media in-law with Davido do. Make una help me answer this question, my correct people. No be say man don give am belle before. You come here now, e come be like say dem dey take marriage dey beg you. E be like say na one kind big thing. Eh? Eh? He wan keep am low key. Was that the agreement? Before you carry the thing come give us wey be social media in-law for social media, you no know say you go keep am low key before make we no know. Na that one be the agreement wey we and you sign. Davido, e be like say you go take your time o, because the thing now, e don dey vex me, eh? No let me enter you, eh? Make you do this thing comot for ground sharp sharp. Make you let people drink water drop cup. Make dem respect Chioma, put Chioma for ground, eh? So my correct correct people, I be don dey vex more. Make I bring my mind come down small small. Abeg, if e be say una agree with this thing, say Davido and Chioma dem no dey again, or dem still dey again, I no know, eh. Whether Davido no suppose do something near the family of Chioma. Because that na wetin some people dey talk now, say Davido no suppose, because as e dey do am, e dey take indirectly, e dey disrespect Chioma, e dey hurt Chioma feelings. E go dey make Chioma dey get that impression say one day, one day, they go end up as husband and wife, whereas Davido get other motive, so that Chioma go fit move forward. My people, I wan make una drop una own comment below at the comment section. How una see am, how una think am? If update still dey, I go still drop am for una. Meanwhile, I go leave una for here today o. I go see una very soon for my next video wey no go too tey from now. Abeg, if e be say today na your first time wey you dey come across my channel and you like my video and you never subscribe, abeg, make you don't forget to subscribe and click the notification bell so that anytime when I throw away ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. And una wey be my returning subscribers, God go bless una for me yafu yafu. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye. Bye.